Evo, profesionalni frizer. Skidamo brade, ja. Skidamo, evo, svom brade. Nikako ne stavljamo, svom skidamo. Ja. Ne postavljamo ništa. Vidiš, to je ta brada. Nema je više. Više brade ne kosi. Brco je ostavljamo. Da malo tu stavimo, evo ovdje treba, gdje fali, vidiš. Malo na... Vidiš, ima još ovu. S ove strane ovdje, zalisci, znaš. Ja. Malo gore. Vidi, sad si ko glumac u pički, ima. Gdje ćemo ovo staviti? Evo ovdje, na brkove. Nećemo, nemoj. Hođi staviti. Nemoj hođi, da. Sad si ko Hitler s brkovima. Okreni se tamo. Ema, gospodin. Sad je 8. Ja. Sad ti dođe Hitler. Profesionalni brico. Čekaj ovo da spasi. Skinimo, ja. Radovane.